Lah banyak kayu tu. Tadi lah pukua 2 lah, sumbayang dah ni. Lah banyak dapek lauak macam pulang awak lai nah. Lah, ang punyo sakulang ai, ko lah, lauak senek dek baru. Oi, di ma manciang kau? Eh, amuah je tu jo, dapek waang aneh jo. Sia nan pawaang kau? Patah tumpuan paja ko nah. Ah, nah, lah. Jangan bangga suko ko. Jangan bangga suko ko, kampuang ang tu, ang aduan ka den. Hidup lah yang ko. Eh, ancak pai nah, paja pangadu mah. Nah, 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 nah. Ya, Bang, Bang. Ya, Bang. Bang, ada, Bang. Nak ampun mah tu. Urang kampuang salah ni, Bang. Nyo mau pelok niek tadi. Sangka dikaja, Bang. Ma Mak Upiah ni, Bang? Iya. Iya. Oh. Kako mah, Mutiha. Ado urang kampuang sabalah tu, Mutiha. Yo. Ambo tadi managahannyo mancalon niek tadi. Samo ni ambo. Banyak ah. Ado ka limo urang, Mutiha. Oh, di ma kini? Tampek situ tu lai. Awak dikeroyok e tadi. Mak, tolong, Mak. Mak, baolah ambo ka tampek Mutiah, Mak. Ambo ingin baraja sabagai harimau, Mak. Deh, Yuang, baa kok kini baru takana dek waang? Lah sajak dahulu amak kecekan ka waang. Baa kok kini baru takana? Apo nan tajadi ka waang kini ko? Ambo marasai di urang sabalah tu tadi, Mak. Urang kampuang sabalah tu. Ah, iyolah, kalau jak itu, bialah amak anta waang baguru ka tampek Mak Upiah. Kayak gini, Mak. Nah. Assalamualaikum. Salam. Duduaklah. Ha, kaba ko? Ko Mutiah, ado kaba pantiang. Apo kaba itu? Ambo ka manyarahan anak ambo baguru ka Mak Upiah. Di salamo ko nyo di kampuang marasai je nye. Yo. Ah, untuang-untuang tabangkiklah tareh nan tabanam ko. Oh, sabagai kaba guru, Mak Upiah tarimo. Syarat e ado fokus dalam pelajaran. Lai tarang dek ang tu, Yuang? Lai, Mak. Jadilah, ditarimo. Mulai bisuak malam, datang kamari. Jadi, Mutiah. Ya. Jam 8 ari mah. Ambo bajanji jo Utiah tadi. Baa den harus baraja. Kampuang atau marantau den. Tapi ya. Mak, bao kayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau iyo ka basilek, Mutiah agiah pakaian. Mutiah agiah pakaian. Pakaian ko pakaian niniak muyang, badeta basarawa. Tarimo, kalau awak. Ah, nak paja patang ko. Sangkai silek eh. Oh, kamu tiah kan yang dulu ya. Sabuik kajo mo lah. Awas ang den kaduan kajo den. Ah, kalau di basilek ni, waang lah bisa. Ah, bisuak, pai ang ka rimbo, ka Bukik Tuo, latihan jo harimau sati. Ya, salam. Nah, laksanakan. Ya, dah. Ambo pulang dulu, Tiah. Ya. Ah. Capek lah, ah. Mati pula nah, Mang. Yang mati pula nah, Mang. Ah. Kau lagi? Labiah bayu kopi ni sagalo yang enak ya. Wah, Jo. Ado kalau kecen, Cek. Ado. Pajang managah nak manciang di sinan tang tu, Mak. Nyo baguru ka mutiah kampuang sabalah tu, ah. Oh, baguru. Iyo, Jo. Padiah, kami urang tau. Ang tahu si Aden siko ya? Iyo, jo preman siko. Guru-guru itu tebang dah tu, ah. Nah, nah, main dah. Ah. Jo, Jo, tu nak urang patang tu, Jo. Jo, kenapa, Jo? Dian. Dian, oi. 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 Mangapa jauh kau? Yang mana kuyang kau? Woi! Kalau awak suko buah dikit-dikit, nak ado le doh. Siang. Oh, mah ado ah. Hoi, bitiang lu. Mang, main. Bitiang capek. Ampun, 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 Da. Kako ang cutih kau? Indak, Da. Ni ko payah. Iyo, iyo, Da. Tok, Da. Da, tok, Da. Amau tu paralu, Da. Mangapa jadi ko, Jo? Cak, mangapa ini, Bang? Cubo lah. Malah, Bang. Mah, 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 mah. Iyo, iyo. Mari, mari. Di siko ang kiro. Siko ang kiro. Ini kaba waang lah, padiah lo basilempak deh. Wah. Eh, wah. Ya. Anjing, eh. Oi, oi, oi. Sakik, wah. Tagak. Sayang.